So guys, laso video langtha, nanglitum laso video langlo pulo tangte nanglitum Karbi Anglong ko-an chingthurlo ma chingthur thelang ma, nanglitum langtha. Lasi Karbi Anglong kethi keding atum aphan sitame Karbi Anglong arat atum aphan jinso ra alanglitum sitame, jinso ra dolong sitame kipi aphansi chiningrilo lapen ke alanglitum kesung, ko-an kesung lang kethe kehat, lapen lang kethe along kehat sitame alanglitum aphan lang pamdet tahai. Ba non nang arleng do-olo, cherap cheroilo sitame anuvet banghini vet sonson kepar pulo tangte alanglitum kesung ko-an lone alanglitum hem ingni lun pen alanglitum kethang ta chining, lasi rong aso arat aphan kematha si kenang lapen ke laso a-incidents ke Duarbagori along lake, lasi EM sir Richard Tokbi sitame alangli sitame alangli constituency aphan do pulo tangte alangli chelang si akimi, lasi lason akesung along do pulo tangte kacherapdunsi kimi arleng kethe atum sitame lapen non sir CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli sitame rap nilo lapen ke alangli ke kerap vek ni abang phulo, lasi alangli jinso ra rong asar, rong arat aphan jinso ra alangli kerap-i aphansi alangliphan chiningrilo. School kedun punon, keso ke-un-e pen punon, alanglitum non sonson alang kethe pulo tangte alanglitum kosonsi laso alangroi keparpo lapen ke alanglitum chek chedon pensi alanglitum kepar. Lasi neli channel along akimi lang pulo tangte neli channel subscribe.